Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain, amin. Al-faslul 'ashiru fir riya. Bermula pasal yang ke-10 pada menyatakan riya. Adapun riya maka yaitu dinamakan akan dia syirik yang khafi. Lagi ijma segala ulama akan haramnya. Lagi dicela oleh syara. Firman Allah Ta'ala, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Artinya maka binasa bagi orang yang sembahyang, yang lupa mereka itu daripada sembahyang mereka itu, yang melihatkan mereka itu akan sembahyang mereka itu akan orang, supaya dipuji oleh orang dan supaya dibesarkan oleh orang. Pasal yang ke-10 daripada 10 pasal akhlak tercela, berarti penghabisan yaitu riya. Lawanannya ikhlas. Riya ataupun ikhlas itu adalah sifat daripada amal. Jadi amal itu gawian itu ada sifatnya, bisa ikhlas bisa riya sifatnya dah. Jadi amal yang bersifat dengan riya ditolak oleh Allah, kada diterima oleh Allah. Amal yang mempunyai sifat ikhlas diterima oleh Allah. Dan jadi penting artinya kita membicarakan ini, maka kata kawa ikhlas amun kada dibuangi riya dahulu. Jadi tugas pertama dibuangi riya daripada amal kita, hanya diisi dengan ikhlas. Cuma amun kita memahami pulang tulah, apabila kita membicarakan riya ataupun membicarakan ikhlas, itu sebenarnya yang penting dahulu tuh kita bicarakan itu amalnya. Karena tanpa ada amal, kada ada kisah riya lawan ikhlas. Yang jadi nomor 1 dahulu nang diurus amal dahulu dah. Supaya ada tuh amal dah. Karena bilanya amal sudah ada, hanyar pulang ikhlasnya pulang diurus atau riyanya pulang supaya dibuangi. Karena bilanya sudah kawa atau membuangi riya, kawa pulang menatapakan ikhlas. Tuh kena terakhir tuh sebagai panutup itu nang dibuangi adalah ujub. Ujub. Karena maksudnya apa itu? Orang nang sudah kawa beramal, ikhlas pulang di dalam beramal, itu penyakit nang terakhir timbul adalah merasa hebat. Merasa hebat itu, merasa baik, merasa mulia di sisi Allah. Itulah yang disebut dengan ujub. Karena ujubnya itu diberesihi pulang, selesai. Habis sudah, sampai ke tujuan sudah. Jadi ini perlu kita pahami dahulu. Pertama tadi ada amal dahulu. Kemudian bilanya sudah ada amal, kita urus supaya ikhlas. Atau kita urus membuangi riya daripada amal itu. Membersihkan riya daripada amal. Apabila sudah ikhlas di dalam beramal, itu nang dijaga adalah jangan sampai kita karena penyakit ujub. Tetapi kembaliakan berataan kepada taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, kita supaya tetap sadar bahwa ini karena pertolongan Allah. Kita berlepas daripada daya dan upaya diri kita sendiri. Lalu ketika amalnya aja mulai nang pertama kita belum tahu urus. Misal berarti itu nang kita utamakan dahulu mulai di amal ini. Lalu pulang nangaran amal itu napa pulang? Amal itu bisa kita bagi 3 macam. Jadi kita berpandir secara mendasar, secara menyeluruh dahulu kayak itu Nangaran amal nang diperluakan kena di situ ikhlas dan dibuangi daripadanya itu riya. Itu nang pertama menuntut ilmu. Itu nangaran amal Kemudian yang kedua memakai ilmu.
melaksanakan nang sudah diketahui. Nang ketiga, menyampaikan ilmu kalain atau mengajar. Itu barataan amal. Jadi mengaji bahasa kita dahulu tah gitu nangaran amal kayaknya beribadat memakai nang dikaji tadi imba itu menyampaikan kalain pulang nang sudah kita ketahui dan kita pakai tadi nah. Itu di dalam 3 macam itu atau nang 3 macam itulah nang disebut amal. Nah, apabila kita sudah mengerjakan itu nang mana-mana kah, nang pertama kah, nang kedua kah, nang ketiga kah, itu penting tuh kayaknya diperhatikan apakah aku mengerjakannya ini ikhlas. Apakah masih ada di dalam pekerjaanku ini riya? Itu yang penting kita perhatikan. Cuma syaratnya ada amalannya. Amun orang mengaji kada, beribadat kada, mengajar kada, kayaknya aja dulu bepandir. Bepandir ikhlas, bepandir riya. Kada ada wadahnya, kada kau membuat-buat. Jadi memang bagi lalu manusia ini kan ada nang amalnya aja belum lagi. Nah itu penting tak supaya amalnya nah. Dan arti amalnya tuh ada nang mengajinya aja belum lagi. Dan itu kayak apa caranya supaya aku mengaji? Ada juga nang mengaji sudah cuma belum memakai lagi. Kayak apa nih supaya ilmu nang ada dipakai dah? Itu amal ya pulang tak. Adapun nang sudah mengaji sudah memakai itu masalah menyampaikan itu kada barataan wajib dah. Pulang tak amal tuh kena ada wajib lah, wajib fardu ain, ada fardu kifayah, ada sunat ngaranna tah. Cuma kalau kita berpandir secara umum, nomor 1, nomor 2 daripada amal itu hukumnya fardu ain. Adapun nang nomor 3 itu fardu kifayah. Mengajar nih, menyampaikan ilmu nih, itu hukumnya fardu kifayah. Dan cuma tetap aja sama diperlukan ikhlas, ada boleh riya. Ya alhamdulillah kita sudah nang pertama kita laksanakan, bahkan kita sedang melaksanakan amal nang pertama ya Allah, karena kita saat ini sedang menuntut ilmu. Nah, jadi tinggal kita nih mau urus niatnya aja lagi nih supaya ikhlas, jangan ada riya. Nah, tetapi banyak benar lagi manusia nih nang pertamanya aja nih belum tak buka lagi nih. Kada kapingin aja lagi mengaji. Banyak benar tak? Nah itu kayak apa caranya tak? Jadi secara umum nih ada ngarannya apa ya? Tugas kita barataan lah memikirkan, mengusahakan. Khususnya model kayak keluarga aja dulu tah. Karena aku ampusakum wa ahlikum nara bang. Jadi kadang-kadang tuh kita kada kawas sekedar memperhatikan diri kita aja tah. Jadi bahannya tulis juga kiri kanan nih kayak apa caranya. Nah, jaga kayak anak misalnya tah ya kalau lah atau kemanakan kah dang sarnak kah itu perlu juga tuh ada dakwah nih untuk membawa orang supaya ada amalnya nih. Amalnya aja belum ada nih jauh bener lagi. Orang yang sudah beramal sudah ikhlas tah ya tuh masih belum tuntung lagi. Dan tuntungnya itu ketika sudah sampai kepada yang disebut dengan sidik. As-sidqu itu adalah at-tabarri anil hauli wal quwwah tadi, yaitu membulikan kembali kepada Allah sesudah ada amal, sesudah ada ikhlas. Nah, lalu dibersihkan itulah yang disebut wa iyyaka nasta'in. Adapun amal dan ikhlas itu disebut iyyaka na'budu. Nah, na'budunya adalah amal ngaranna tuh, iyyakanya tuh Bang ikhlas. Nah, adapun wa iyyaka nasta'in itu tabari anil hauli wal quwwah, menyadari sepenuhnya karena pertolongan Allah. Hanyar selesai. Hanyar disebut dengan siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, kayak itu dah. Dan maka kita pinta nah cuma diusahakan, malahan meminta bener aja tapi kada berusaha. Alhamdulillah kita nih majelis-majelis ilmu nih banyak. Lumayan lah, kadang banyak lah, cuma lumayan lah. Artinya masih ada aja lagi majelis-majelis ilmu di daerah kita nih. Cuma peminatnya itu amunnya kita perhatikan secara jujur tuh kurang. Dibanding dengan jumlah populasi penduduk. Iyalah, rendah. Semangat menuntut ilmu itu rendah. Sebujurnya kita harus jujur aja tah.
rendah sabujurnya tinggi orang lain gitu nah. Di daerah-daerah lain tuh semangat menuntut ilmunya aja nah sudah kalah kita nah. Maka nang seterusnya itu amal itu kada pernah baik amun ilmunya ini kada bujur. Karena menggiring enggak. Jadi ada alasan kami aja nang penting beribadatnya, nang penting mau makainya itu apa nafsu lawan syaitan bener aja nang aur-aur mahuwasani kita kayak itu tah. Padahal mesti dimulai dengan ilmu dulu. Namun ilmunya aja kada datang di mana hendak amalnya bujur. Kenapa? Di dalam sifat 20 atau pemulaan lah. Waman bi ghairi ilmin ya'malu kaitalah a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Nah, itu bacaan tuh orang nang beramal dengan ketiadaan ilmu, amalnya itu kada diterima. Jadi ini parlo nih ingat-ingat akan aja secara umum tuh lah jadi kayaknya bisa sampaikan pulang ke lain dah. Kadang nang mesti kasih ini aja mengajinya tuh kemana-mana kah cuma penting tuh supaya ini bagi ulun kayak itu tuh ulun penting hendak benar supaya orang nih atau benua kita nih majelis taklim tuh rame kayak itu nang di mana-mana didatangi ini bagian daripada hubbul watan minal iman. Iyalah cinta benua itu bagian daripada iman. Jadi orang beriman tuh katuju benuanya maju di bidang agama khususnya kayak itu dan di bidang dunia juga kayak itu. Ekonominya maju, pembangunannya maju, ya kalau lah segala-galanya nah termasuk terutama benar nih di bidang agama prihatin kita kalau misalnya lawan kabupaten lain kalah, kayak itu tuh. Masalah mengaji itu kemana-mana kan artinya kan nang mesti kesini aja bang, hari anu di anu, malam Rabu di Durian Sumur misalnya dah, hari apa lagi jodoh guru saya aja misalnya. Ada sore Kamis di situ ulun mana pindah mulai rame tuh cuma kurangnya lagi tuh ada tuh di wadah guru jam hari atau di Pakangarannya tuh Sungai Raya kata. Datangi aja kayak itu nah. Ini kadang-kadang nang jauh-jauh ya kalau lang nang pindah banyak tuh kita seorang nih kurang tuh seharusnya kita prihatin sebagai orang benua lah kayak itu kenapa? Ini ulun ini pelajaran kayaknya lah bahari kisahnya lah orang-orang Malaysia ini walaupun ini urusan ilmu dunia nih lah orang-orang Malaysia itu belajar ke Indonesia karena Indonesia maju ilmu pengetahuannya atau insinyurnya di Indonesia doktornya di Indonesia ada Malaysia ini terlambat lalu ini sekolah ke Indonesia tapi semangat belajarnya tinggi ada Indonesianya sudah sepintar terdahulu melihat abah pintar kayak pintar dato pintar seorang kuler. Walhasil lihat aja wah ini tah pendidikan di Malaysia lebih maju orang Indonesia banyak benar nang sekolah kuliah di Malaysia orang Malaysia udah perlu lagi ke Indonesia. Jadi ulun kalau terus terang aja lah berbaik misalnya kita nih pulang muda kayak kita nih Indonesia kayak itu nah berbaik itu Singapura rantau itu Malaysia misalnya lah nang lain-lain tuh alhamdulillah kita termasuk paling banyak ulama tah tuan gurunya tuh banyak kandangan dah kan cuma ketika semangat kita kurang itu boleh jadi kan satu saat walau mungkin wah ini kada kerasaan 10 tahun 20 tahun akan datang dah ilmu agama malah kan tapi ada lagi ulamanya habisan kena nang mengaji kada ada lagi itu bahayanya berat kayak itu kena akan datangnya jadi penting untuk diperhatikan. Ini insya Allah nena di antara sekiannya ini ada orang rantau nena artinya ini jauh-jauh nih mulai dirantau datang ke sini mengaji. Tetapi setahu ulun pengajian di rantau ada orang kandangan sampai ke situ. Bahkan sama-sama di kandangan nanti kada didatanginya makin jauh-jauh ke rantau mengaji. Itu contoh benar aja tuh. Jadi untung kita biar misalnya ada di sini berumbungan tolakan kabar baik. Bagus itu. Karena kita akan menyerap ilmu nang ada di situ tolakan ke rantau bagus saja dah. Dahulu kan berangkat rame-rame ke Martapura itu bagus sebenarnya tuh itu model kayak orang bari tadi orang Malaysia tolakan bari kan datu-datu kitanya ke Makkah mengaji kemana-mana dah lalu diserap akhirnya benua kita nang maju. Jadi ini penting nih mulun ini masalah mulai ilmu tadi kisah amal kembali kepada amal atau dimulai dengan ilmu itu timbulkan semangat dulu. Nah ketika sudah kita nih rajin menuntut ilmu hanya kayaknya kita berbicara nang penting pulang
roh daripada menuntut ilmu itu adalah ikhlas. Jangan sampai menuntut ilmunya itu riya. Nah, karena apabila kita sudah ikhlas di dalam menuntut ilmu, maka seterusnya itu untuk ikhlas nyaman. Ketika kita mengamalkan ilmu, ikhlas nyaman apabila dimulai dengan menuntut ilmunya ikhlas. Tetapi apabila kita mulai menuntut ilmunya sudah kada karena Allah, itu biasanya mengamalkannya seandainya tak amalkan itu kada karena Allah. Sampai kayak nama ajar kada karena Allah. Kan karena jika mulai bibit pertamanya ini sudah kada bibit unggul, bibit nang berpenyakit sudah. Cuma tadi sebelum kita membicarakan ikhlas itu penting dulu untuk menimbulkan semangat menuntut ilmu ini. Semangat menuntut ilmu ini penting untuk dibangkit-bangkitkan, dan ini harus saling dukung mendukung. Untuk kada kawa ulama sudah membuka majelis, cuma orang kada datang kada kawa. Kada kawa ditariki, ya Allah ditariki sarik bener ya orang. Itu harus ditimbulkan kesadaran, dan itu harus saling bantu membantu di antaranya. Tadi iya kita mulai melalui lingkungan keluarga masing-masing. Jadi aman kita kada kawa malajari, bahasa kita tuh aku ini kada kawa malajari, cuma aku membawa ibadah aja, nah kita yuk umpat mengaji. Asal duduk di lapak aja kan membuat apa duduk di encak aja sudah aku membawa. Nah jaka bisa pindah motor bensinnya aku, pahalanya kesan ikan. Jaka bisa pindah lintuhutnya aku. Nah ini kayak itu tuh bandingan. Insyaallah ada bagian daripada dakwah tu ujar Nabi, la ayyadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minad dunya wa ma fiha. Orang dapat hidayah dari Allah tetapi berkat melewati ikam membawa itu lebih baik daripada dunia seisinya pahalanya. Nah, dan kadang apa-apa tadi supaya apa ngarannya tadi? Ya bagian daripada dakwah, bagian daripada hubbul watan minal iman. Nyamannya kada kita pikirkan wae ini, kada kita usahakan wae ini, itu akibatnya itu mungkin terasa 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun akan datang. Dan sebagaimana keadaan kita wae ini hasil daripada nang dahulu, itu buah daripada nang dahulu. Kemerdekaan Indonesia buah daripada perjuangan para pahlawan. Ya kalau lah wae ini kita merasakan nyamannya. Tetapi kebalikannya kesakitan nang wae ini buah daripada kecerobohan orang-orang dahulu, kayak itu nang jadi sakit wae ini ada nang banyak hutang Indonesia wae ini apa? Ini nang korupsi nang dahulu tuh bang menumpuk, orangnya matian bang sudah koruptornya dah. Tinggal hutangnya aja. Kan kayak itu kejahatan, kayak itu kebaikan. Jadi ilmu penting nih untuk terus kita hidup-hidupakan ilmu nih. Nah, lalu di dalam menuntut ilmu ini kita memasuki pembicaraan kita nih lah, pelajaran kita nih. Ini yang penting benar, kita menuntut ilmu itu karena Allah memerintah kita menuntut ilmu. Karena ilmu itu adalah warisan yang ditinggali oleh Rasulullah. Jadi penting menuntut ilmu. Dan menuntut ilmu itu ada bebatas. Artinya amun kada mati kada empeh. Kada ada istilah tuntung, kada ada istilah tamat. Ilmu itu kada ada batasannya. Jadi nang terbatas itu bukan ilmu tetapi kitanya. Nang bebatas, nah pembatas kita umur. Amun ilmu kada pernah ada habis-habisnya, kada pernah ada tuntung-tuntungnya. Jadi kita menuntut ilmu itu kada ada istilah ampihan kayak gitu. Jangan ada alasannya diantaranya syaitan nang mudah benar membisiki di hati orang-orang nang kada sadar itu bisikan syaitan, dan inya kada tahu kesalahannya. Tipuan syaitan itu halus. Di antara tipuan syaitan nang masuk ke dalam hati manusia, nang banyak benar orang tak asik tanpa sadar, ujar syaitan kada usah terlalu rajin mengaji, nang ada gin belum terpakai juga. Itu syaitan adalah supaya diketahui itu ada garitik di hati kita kayak itu syaitan nang membisiki. Walau kita kada tahu membedakan kan kita nih karena kekurangan ilmu nih, kada tahu nih bisikan nih timbul dari hatiku seorang kah, dari Allah kah, dari malaikat al-mulhim kah, dari syaitan nang bangaran was-was kah, kada tahu membedakan. Cuma ulun memadahkan aja bila ada nang itu syaitan. Yakin aja sudah kada perlu bertakun nih Allah kan nang membisiki, malaikat kah atau nafsu seorang kah atau dari dalam hati kita kah, malaikat mulhim kah, kada itu syaitan. Jadi mengaji itu kada ampihan itu nang bujur. Masalah belum tak amalakan itu kayaknya urusan kedua. Ini tugas nang pertama dulu menuntut ilmu.
Buktinya Nabi sudah memandangkan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang kubur. Jadi selama kita belum di liang kubur mengaji aja lagi. Nah, jadi menyesaitan bapak dan apa? Maka masih mengaji aja padahal banyak aja ilmu sudah nang belum terpakai ilmunya. Aku belum di liang kubur, amun aku di liang kubur aku ampe. Nah, habisan gin dipadahi orang aja lagi sudah masuk tuh terakhir kalakit ngeresnya atau dipadahi. Nabi adalah nang alim pada sidin. Ngada ya tuh Allah pulang nang memerintah di dalam Quran. Waqul jar Allah Ta'ala. Katakan wahai Nabi Muhammad, Rabbi zidni ilma. Ya Allah tambahi ulun ilmu. Kan kayak itu jadi amun Nabi jadi suruh minta tambahi ilmu lagi. Cuma menang melajari Nabi kan ada nang kawannya makanya langsung lawan Allah Ta'ala aja dah. Waqur Rabbi zidni ilma. Nah, artinya makin nyai menang kayak kita nih nang ilmu kita sedikit nih. Adapun tadi pulang alasan nang banyak kada pakai itu, inya kena nang jadi kawa memakai ilmu nang ada ini karena rajin menuntut ilmu. Pulang dah, ilmu itu satu saat akan mendorong kita untuk rajin beribadat. Adapun apabila kita jarang hadir di majelis ilmu, itu nang ada gin kada kawa memakai. Inya kena dunia isinya hati kita itu, tetapi orang nang jadi pak ibadat itu karena hatinya terang. Semangat beribadah itu timbul ketika sudah lawas duduk di majelis ilmu. Al-ilmu yahdifu bil amal. Ilmu itu akan membisiki di hati kita sampai sudah waktunya untuk diamalkan. Kayak itu karena ada waktunya. Nah, dan akan bujur amal dengan ilmu. Makanya di dalam kitab Minhajul Abidin, manfaat ilmu itu dua. Pertama, membujurakan amal. Yang kedua, menyuruh kita beramal. Jadi karena rajin beribadat, hasilnya bila orang rajin menuntut ilmu, walaupun mahadang waktunya karena ada wayahnya Tuhan memberi taufik hidayahnya. Kemudian kayaknya nang kedua amalnya bujur karena ada ilmunya. Nya tanpa ilmu berapa banyak orang nang beramal tetapi kada dapat apa-apa daripada amalnya. Nah, lalu tadi kita burike lagi pulang. Nang penting pulang di sesudah kita nih hakun menuntut ilmu itu adalah membujurakan niat kita. Nah, jadi baik barang aja bahasanya buangi riya. Nah bisa kayak itu atau ikhlaskan hati kita di dalam menuntut ilmunya belelawanan bang itu. Orang ria pasti kada ikhlas, orang ikhlas pasti kada ria. Belelawanan. Jadi kita memandang ikhlasnya, ayo ikhlas menuntut ilmu, bujur aja kata-katanya enggak. Buangi ria, jangan ada ria di dalam menuntut ilmu, bujur aja juga kayak itu. Cuma karena pelajaran kita judulnya ria, ya mungkin kita bicarakan bintangan ria nih aja nih. Nah, pagarang nang ria tak? Beribadat itu ada tujuan dunia. Dan menghendaki sesuatu keuntungan daripada dunia. Seperti misalnya dipuji orang, dimuliakan orang, dihormati orang, atau kebalikannya takutan. Karena takutan dicela orang, takutan dihinakan orang, supan lawan orang, kayak itu. Dan itu kada bujur. Karena menuntut ilmu itu adalah ibadah akhirat nang diperintah Allah. Seandainya kita mengharap balasan juga itu balasannya mesti dari Allah dan tempatnya di akhirat. Ini bagian daripada ibadah akhirat. Jangan diharapkan manfaat dunia seperti gawian-gawian dunia nang lain. Jadi amun hendak mendapatkan manfaat dunia itu dengan gawian dunia. Dan gawian dunia itu mau ambil upah, ya kalau lah berdagang macam-macam mana, jadi buruh dan sebagainya dah. Itu gawian dunia untuk mendapatkan dunia. Adapun gawian akhirat itu untuk mendapatkan akhirat. Jadi kada peduli itu lawan urusan dunianya tak. Tetapi pulang perlu diketahui. Secara umum kebanyakan manusia itu pamulaan mengaji itu kada ikhlas. Nah itu sabujurannya. Rata-rata tak manusia tuh sampai ulama-ulama, wali-wali Allah tuh pamulaan mengaji itu kada ikhlas. Kenapa nah? Karena kada tahu juga ngarannya gin pamulaan mengaji belum tahu apa-apa lagi datang di mana tahu ikhlas. Jadi secara umum motivasi itu kada denang bujurnya. Boleh jadi hendak tahu bener aja itu kada ikhlas ngarannya dah. Boleh jadi asal ngalih kawan membawai, boleh jadi takutan lawan mintuha macam-macam nah. Walhasil tatulak tapinya itu pemulaannya dulu model kayak kada besing aja kayak itu dah. Nah, tetapi apabila ingin bertamuan lawan majelis ilmu nang bujur, itu kayaknya niatnya itu akan dibujurakan. Nah, di situ jadinya entah. Nah, karena yang tahu mbaknya sudah hakon mendengar tadi tuh, oh salah sekalinya nang kayaknya, oh nang bujur kayak ini, nah lalu dibujurakan lah. Nah, jadi kayak itu jadi wajar aja artinya entah. Seandainya kita merasa kayak itu aku nih kada ikhlas menuntut ilmu nyebaratan orang kayak itu habis saya kayak itu dah.
Siapa nang ikhlas pamulaan, mulai pamulaan berarti alim sudah. Tahu di ikhlas, Bang. Ada kita nih kada tahu, makanya Imam Ghazali sendiri itu mengaku aku jasidin pamulaan mengaji kada ikhlas. Tetapi sesudah mengaji, lalu aku tahu arti ikhlas, lalu kubujurakan niatku, lalu akhirnya menjadi ikhlas. Nah, kayak itu maksudnya dah. Pamulaan mengaji Imam Ghazali itu karena duit. Nah, bila inya mengajinya kan kadang kayak kita ini Bang di sekolahan di pondok Bang. Bila mengaji di situ dapat beasiswa. Amunnya di kada sekolah, tapak sebecare, gesan pamakan, gesan nukar baju bila sekolah dapat ongkos, baik dapat ongkos. Sebulan sekian makanan gratis, pakaian gratis. Ya kalau lah, kenapa lagi uang saku diberi orang, nyaman benar. Mengaji pulang, dapat ilmu pulang, enggak itu baik kita sekolah daripada uyuh-uyuh begawe. Jadi kada karena Allah asalnya dan wajar aja kakan-kakan Bang di mana tahu ikhlas. Kan kayak itu ujar Imam Ghazali, aku pamulaan mengaji itu kada karena Allah. Kayak itu kisahnya dah. Nah, lalu intinya sudah sekolah dah. Lalu dibujurakan niat dan kada jadi masalah tadi beasiswa tetap aja dapat, kurang tetap memuliakan gitu kada nang penting jangan diulah jadi tujuan lagi. Ini sekalinya menuntut ilmu ini tadi perintah Allah, perintah Rasulullah. Nang bila kita laksanakan karena semata-mata melaksanakan suruh Allah, karena akan dibalas oleh Allah di akhirat. Nah, namunnya kita dapat di dunia itu tanpa kita niatakan nggak ada apa-apa, ada mengganggu nang di akhirat. Nah, kayak itu. Jadi bila sudah paham kayak itu, ngapa maka menuntut ilmu itu kewajiban aku. Itu aku orang Islam disuruh menuntut wajib hukumnya. Dan bila melaksanakan yang wajib ini kayaknya diberi pahala oleh Allah, bila meninggalkan disiksa, itu pahala siksa itu akhirat saja tuh sudah tak. Nah itu ikhlas ngarannya sudah tak. Jadi masalah nang dunia nang lain-lain tadi jangan diganang lagi, jangan ditujuakan lagi. Doakanlah mudah-mudahan bupati nang terpilih akan datang pengaji orangnya penuntut ilmu. Nang kada pengaji mudahan kada terpilih. Balik aja pulang. Kada tahu siapa kaulun kada tahu juga lah kada pardule tah. Umum aja gitu nah. Ini mudahan masyarakat kayaknya penting sabujuna bagus benar tah. Jaka baca kita tuh nang tuha nih mau mulai ya kan. Ya kalau lah mahuluakan ya Allah itu penting sabujuran nanti. Ulun melihat di Martapura tuh kayak itu bahari tuh. Mulai ulun ke Martapura itu siapa bupatinya dulu nang dahulu sebelum Rudi Arifin siapa ya? Haji Abdul Majid ngaran sedan. Itu sudah aktif mengaji gitu nah. Jadi nyaman belaluan dah. Memadahi dah. Ini bupati kan mengaji. Oh. Mana camat nih han? Nyaman kayaknya ulun menyariki kayak itu tah lawan camat nih belain bupati mengaji. Jadi belaluan aja artinya masyarakat tah model dihuluakan nih tah. Bupati, wakil bupati dan kada mesti ka majelis di sini aja Bang nang di mana-mana ka cuma senang gitu tah mendengar bupatinya mengaji, wakil bupati mengaji, sekdanya mengaji, kayaknya kepala dinasnya kayak itu juga tah. An lalu membawa ibadatan tuh insyaallah bagus bila kayak itu tah. An cuma seandainya misalnya lah kada mengaji juga ya kita barang kayak itu pulang tuh jangan dituruti tapi nya kalau tahu aja kewajiban seorang Bang sudah cuma kada salah kalau lah berharap tah supaya bagus tadi tolong kaganan kayak di Martapura bahari tah disambung oleh Pak Rudi Arifin pulang rajin juga pengaji lagi jadi bupati tah yang jadi gubernur sampai juga Bang awor rupanya jadi gubernur tah ada tahu pengwai ini kayak apa kasih di Banjar tuh lah cuma itu tadi bagus dah. Ini insya Allah tenang kayak apa bila inya kita duduk di majelis ilmu tuh paling kada tuh ada tah nang masuk ke dalam hati jaka kayak nur tuh kayak cahaya tuh insya Allah tatarang gitu nah. Orang tuh rajin mendengar ilmu insya Allah hati itu tatarang. Kebaikan tuh makin tabuka, kejahatan makin tutup. Apabila inya jarang duduk di majelis ilmu kadap hati. Bilanya kadap hati tuh nang di utak tuh dunia aja. Walau pinanya kelihatannya tuh hendak membangun bacaannya tah. Sabujurannya hendak malulun itu maksud isinya. Bila orang kadep hati gitu aja tuh nang dipikirkan tuh mesti hendak
nambahi kasugihan aja nang di utak tuh itu aja tah. Dan penghabisannya tuh kada peduli halal haram lagi, kada peduli merugiakan rakyat lagi, kada terpikir lagi. Nah, jadi kada salah tadi kita tuh berharap mudah-mudahan karena kita kan para pemilihan umum sudah nah. Ulun secara umum aja tuh, ulun ini netral bang, ada umpat siapa-siapa tuh lah. Kalau ini pendukung siapa nih ya ada umpatan alhamdulillah. Di nang mana-mana kan nang manang tuh asal orang nang pangaji, penuntut ilmu, insyaallah tuh ulun doakan mudahan menang. Berarti 3 pengaji jah, nah ngaliham. Amun orang pengaji itulah, pada tapi syaratnya ikhlas itulah. Ada boleh tadi. Cuma padahal masyarakat tuh melihat tanpa perlu kampanye apa lagi tuh, insya Allah tak pilih 2 periode itu tak pilih benar kan. Bagus nang itu aja nyata sudahnya pengaji orangnya. Kayak itu ya Allah. Dan walaupun kada boleh bang dinyatakan saja aku mengaji supaya tak pilih 2 periode dah. Ulun melihat tuh lah contohnya tuh nah baru diarifin dah saperiode aja jadi bupati langsung naik jadi gubernur. Kan kayak itu tuh berkat menuntut ilmu sebenarnya jakanya tuh kada marga sidin tuh napa pada nong anak angkat guru tuh kadanya tak pilih bang. Artinya berkat wali Allah Taala tuh berkat majelis ilmu sabujuran tuh. Manyahan sampai 2 periode pulang jadi gubernur tuh itu cukup aja melihat sudah tuh dunianya kan dibantu Allah Taala dimudahkan gitu tuh. Walaupun tadi kada boleh bang kita niatakan itu tuh. Ada tak baca-baca aja lagi kitabnya nah. Ya nang penting ilmunya ya Allah, ilmunya dah. Bermula pasal yang ke-10 pada menyatakan riya. Adapun riya maka yaitu dinamakan akan dia syirik yang khafi. Syirik yang samar tuh maksudnya kada tapi nampak lah, samar tersembunyi bisa juga, cuma kadang tersembunyi itu kan kada kelihatan sama sekali lah. Ada itu bahasa orang luar itu samar kada tapi jelas. Bahasa orang lain ini pian cuma tanggalnya blur. Nah kada mengerti kalau pian blur bahasa lain itu. Artinya ya kayak gambar tuh kada fokus gitu, nah kada fokus blur ngerti. Syirik tapi kada kelihatan bahwa itu syirik. Dari mana? Karena misalnya orangnya sambayang kan sambayang tuh menyembah Allah telah di mana syiriknya dah menyekutukannya sakalinya karenanya tuh jaka kada karena nang lain pada Allah kada tak bisa sembahyang. Jadi amun orang memandang zahir sambahyangnya tuh ngarannya ada menyekutukan Allah, beribadat kepada Allah. Jakanya orang misalnya sujud di hadapan patung, nah itu nampak syiriknya. Ada berartinya beisian Tuhan menyembah Tuhan lain pada Allah. Orang sujud lawan pohon misalnya, jelas benar tak? Sujud di hadapan sapi atau sujud ke arah matahari, jelas benar syiriknya. Ada ini kada, ini lawan Allah juga menyembah. Tapi syiriknya kada kelihatan sakalinya, jakanya Allah benar aja menyuruh menyembah kada disembahnya, ibanya ada mintuha hanyar menyembah lawan Allah. Nah di situ syiriknya ngarannya syirik khafi, riya ngarannya. Jadi riya itu syirik nang khafi, nang kada nampak. Dan ini wajib dibuangi. Nah lagi ijma segala ulama akan haramnya. Nah itu haram. Kenapa maka haram deh? Karena ini model kayak bermain-main bahkan menghina akan lawan Allah Subhanahu wa taala. Beribadat tuh ibadat Allah model kayak inilah kita tuh mengaramputi aja tuh model kayak bakal karambutan. Sini aja mengawai orang tuh mencalokakan ke kantong lalu mau ungkai duit imbahnya parak sekalinya hendak mengambil di jurung kalain. Kita jurung kalain sarik kada nang kita ungkayakan duit nih. Sarik ini bisa ditampilingnya kita.
Itu lawan Allah Bang kayak apa? Ini pina menyembah lawan Allah nah. Jadi jaka model kayak Allah Ta'ala tahu aja Bang, model kayak itu hendak menjurungi, imba disambut Allah. Sekalinya dijurung kami Tuhan. Ngan bakal karamputan nang lawan manusia aja kada bagus, lawan ayam aja tuh kada bagus. Jama ngaramputnya kor aja sekalinya kada ada apa-apa, beparak ayamnya. Itu kada bagus, amun orang bahari tuh zaman Imam Bukhari kada diterima sidin riwayat hadisnya. Masih pengaramput lagi jasidin walau lawan ayam mengaramputi kada sahih kayaknya hadisnya. Ada hakwa dijadi sidin mariwayatakan hadis dari orang kaita. Itu jahatnya riya. Jadi supaya jangan ada kita menuntut ilmu pinanya nih kayak melaksanakan suruhan Allah nah, kayak melaksanakan perintah Rasulullah nah, kan sekalinya kada, jakanya Allah bener aja menyuruh, jaka Rasulullah menyuruh kadanya aku manggawe Bang. Nya aku ada nang kuunting bener ya. Nah, si galuh mengaji juga, jadi aku nang misal ini misal bener aja nah. Jadi itu dibuangnya dah, jangan ada. Cuma pulang jangan hakun ampih, tapi nyatulah yang bisa juga pulang setan tadi udah setan ikam nikah dia ikhlas juga parah lagi ya. Menambah dosa, jangan hakun itu nya kehendak setan itu lah nomor 1 kita tuh jangan beribadat. Berarti kamu sudah ada di ibadat ada ikhlas lah, ada dah. Nah, ketika kita sudah beribadat, tadi apapun motivasinya itu nang dipertahankan oleh syaitan jangan ikhlas. Jadi ada kita tadi biar aja pemulaan kada ikhlas. Sekarang sampai sudah masanya, sampai sudah pelajarannya kita bujurakan supaya ikhlas, buangi riya tadi. Dan masalah tadahulu tak salah wajar. Bahkan boleh kita berucap berataan bahari salah. Ada nang bujur belaluan kayak itu aja. Sampai waktunya Imam Ghazali tadi mengaku kayak itu. Kita pun mengaku juga kayak itu. Kenapa nang? Karena datang di mana? Tahu ikhlas pemulaan mengaji katanya mengerti ikhlas Bang. Marga kuitan benernya memaksa masuk pesantren, masuk di dan minyak ada, peraya sekolah sama salale. Misalnya, tapak saya sekolah. Atau para rumah ada pengajian dah. Supan lawan tetangga nih, pindah turunan orang seorang kada turun. Bisa juga macam-macam alasannya biar aja dah. Nang penting hakun dulu bama. Nah, imbanya sudah hakun bama, betundaan bagamatan kita bujurakan. Jadi ijma segala ulama akan haramnya. Lagi dicela oleh syarak. Firman Allah Ta'ala, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Artinya maka binasa. Binasa itu celaka. Bagi orang yang sembahyang, yang lupa mereka itu daripada sembahyang mereka itu. Yang melihatkan mereka itu akan sembahyang mereka itu akan orang supaya dipuji oleh orang dan supaya dibesarkan oleh orang. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asgharu." Qila wa ma huwa qala ar-riya'u. Yaqulullahu azza wa jalla yaumal qiyamati idza jaza al-ibada bi a'malihim idhabu ila alladzina kuntum turauna fanzuru hal tajiduna indahumul jazaa. Artinya bahwa yang terlebih aku takuti, barang yang kutakuti atas kamu itu syirik al-asghar. Maka sembah orang, apa syirik yang asghar itu ya Rasulullah? Maka sabdanya yaitu riya. Lagi akan berfirman Allah Ta'ala Azza wa Jalla pada hari kiamat. Nah ini nih bagus kita perhatikan juga hadis Nabi ini. Nah ujar Nabi, lagi kita ulangi. Artinya, bahwa yang terlebih aku takut, barang yang kutakuti atas kamu itu syirik al-asghar. Arti asghar itu kecil. Jadi kadang-kadang disebut syirik khafi, kadang-kadang disebut syirik yang kecil. Sama aja, telah iya aja tak. Jadi riya aja iya. Jadi bisa riya itu dingarani syirik nang samar-samar, syirik tersembunyi, bisa juga syirik nang kecil. Adapun syirik nang besar yaitu menyekutukan Allah. Dan insya Allah kita selamat daripada syirik nang besar. Karena insya Allah kada ada nang hakunnya kalau lah disuruh menyembah tuh lain pada Allah. Siapa nang hakun? Nang kada betah diampuni Allah. Manuhanakan lain daripada Allah tuh. Menyembah matahari kah? Menyembah patung kah? Menyembah sapi kah? Menyembah napa kah lagi? Berangam pohon kah? Ada nang hakunnya kita tuh.
Nah, mesti kita menyembah Allah. Walau kita sujud tuh menghadap kiblat, kita yakin itu bukan Tuhan kita. Ka'bah itu bukan Tuhan kita, cuma arah menyembah Allah kasih itu karena itu rumahnya Baitullah. Dan Allah walau Allah kada bertempat. Nah, jadi kita itu ngarannya apa? Selamat daripada syirik nang besar. Adapun nang dikhawatirkan oleh Nabi, syirik nang kecil ini. Nah, itu artinya ujar Nabi bahwa yang terlebih aku takut barang yang kutakuti atas kamu itu syirik al-asghar. Jaka bahasa kitanya itulah masalah syirik besar aku kada takutan mubuhan nikam ni insyaallah selamat saja. Nang aku takutan itu syirik nang kecil nih karena ini kada nampak bang. Jadi bisa kada kelihatan, kada tahu. Kan mengaji sudah tadi beribadat, sudah bahkan sampai mengajar sudah nih kemana-mana. Kan cuma karena kada kelihatan lah orang mengira ikhlas saja pada anaknya di dalam nanti. Nah, apa motivasi kita menuntut ilmu? Nah, apa pendorong di hati kita jadi kita beribadat? Nah, panang kita cari dengan mengajar kemana-mana. Nah, itu banu kada tahu urusi lagi tak. Makanya Nabi khawatir ini nih. Maksudnya Nabi khawatir itu supaya kita perhatikan bujur-bujur. Karena bila kada diperhatikan ini berbahaya itu dan banyak sudah dan dipadahkan. Karena banyak di akhirat kan yang hendak mengambil pahala menuntut ilmunya. Sekalinya kada ada pahala apa-apa. Hendak mengambil pahala ibadat, sekalinya kada dapat. Mengambil pahala mengajar, sekalinya kada dapat. Nang pamulaan benar ujar Nabi itulah karena di hari kiamat imbah dibuka persidangan dah. Itu pamulaan benar nang dipanggil Allah itu adalah 3 orang. Laki-laki. Nang pamulaan orang alim. Nang gawiannya mengajar. Ilmu kemana-mana dia berdakwah. Lalu ditakuni oleh Allah apa yang sudah kamu perbuat selama hidup kamu. Nah kayak itu aja. Lalu nyampe kisah ya Allah ulun mengajar gawian profesi. Kemana-mana ulun mengajar berdakwah. Menyampaikan hukum-hukum pian. Menyampaikan hukum-hukum Rasulullah. Menyampaikan ilmu agama. Supaya manusia ini. Nah pengarannya menjadi orang-orang yang baiklah. Ujar Allah kadzabta dusta. Ikam bukan karena menyampaikan hukumku, ikam supaya dihormati orang, supaya dimuliakan orang, supaya terkenal, supaya dapat duit dan lain-lain. Ikam mencari dunia dengan agama itu bukan untuk memajukan agamaku. Lalu seluruh malaikat nang hadir berucap kadzabta, pendusta orang itu ya Allah. Lalu nang kedua dipanggil orang sugih. Nang menggunakan hartanya untuk kemajuan agama. Nah, jadinya kasugihannya memang luar biasa. Pembangunannya pun saling banyakkan juga. Membangun masjid berapa buah kah? Membangun langgar, membantu pesantren, membantu menaik haji akan orang, mau umrah akan orang. Ada kehitungan lagi. Fakir miskin, janda-janda, pokoknya dibantu bedah rumah gawiannya nih. Pokoknya saling banyakan dah. Ya Allah, ditakone napa gawean ikam selama hidup? Ikam sudah kubari banyak harta. Ujarnya ya Allah harta ulun tuh habis ulun gunakan gasan sosial, gasan masyarakat nang sesuai lawan suruhan pian. Ulun membangun ini, ulun membantu ini nang ulun bantu. Ujar Allah kadzabta. Dusta engkau. Engkau supaya dihormati orang, dikenal orang, dianggap pemurah dan lain-lain. Seluruh malaikat berucap kadzabta, dusta engkau. Lalu nang ketiga adalah seorang pahlawan nang mati syahid di medan perang. Lalu ditakuni Allah, napa nang ikam perbuat ya Allah? Ulun berjuang membela agama, membela negara dengan harta, dengan tenaga, dengan jiwa. Perjuangan ulun ini tanda jasanya ini diakui orang. Sampai akhirnya kematian ulun pun berakhir di medan perang, ulun mati syahid. Dikuburakan malah dikubur pahlawan, makam pahlawan. Ujar Allah kadzabta, dusta engkau. Bukan karena aku engkau melaksanakan, cuma supaya dikenal orang, supaya berjasa, supaya dihormati orang, supaya nama engkau disebut-sebut sesudah kematian, supaya dapat bintang jasa, supaya diangkat jadi pahlawan nasional, macam-macam. Malaikat pun berucap kadzabta. Ujar Nabi 3 orang itulah manusia yang pertama-tama
dimasukkan oleh Allah ke dalam api neraka. Nauzubillah. Jadi artinya nang penting ikhlas kalau di dalam beramal itu aja tah. Ria itu membahayakan. Artinya bahwa yang terlebih aku takuti barang yang kau takuti atas kamu itu syirik al-asgar. Maka sambah orang apa syirik yang asgar itu ya Rasulullah. Maka sabdanya yaitu riya. Lagi akan berfirman Allah Ta'ala Azza wa Jalla pada hari kiamat. Apabila dibalas akan segala hambanya dengan segala amal mereka itu. Pergi kamu kepada mereka itu. Yang ada kamu perlihatkan akan amal kamu akan dia. Maka kamu tilik adakah kamu dapat pada mereka itu pahala yang jadi balas segala amal kamu. Nah, artinya disuruh Allah amunnya hendak dia mencari pahala ambil situ lawan mintuha jaka sambah yang karena mintuha tadi tah. Jangan lawan aku, ikam kada karena aku melaksanakan amun karena siapapun tadi tah. Ambil kasih tak, padahal kada betah kawa memberi kalau bahkan sarik. Napa maka ikam sambah yang karena aku lain Tuhan. Ujar mintuha balon kayak itu. Jadi mintuha sarik Allah Ta'ala sarik wahabisannya tak. Ini kisah mintuha misal benar aja Bang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu amalan fihi miqdaru dzarratin min riya'in. Artinya tiada menerima Allah Ta'ala akan amal yang di dalamnya sekadar samut yang kecil daripada riya. Riyanya tuh sedikit benar kayak itu tah. Jadi nilai nang bercampur-campur tuh jangan juga karena arti ikhlas itu bersih, murni tanpa campuran. Jadinya kada nang karena mintuha 100% kada Bang. Ada juga tuh keinginan untuk mendapat balasan di sisi Allah tuh ada. Tetapi keinginan dunia nih ada juga itu nang ngaran riya. Itu nang kada ikhlas karena arti ikhlas bersih karena Allah 100%. Jadi kada nang mesti 100% karena nang lain kok kada. Bisa aja karena Allah ada, karena nang lain ada. Itu kada ikhlas juga. Karena itu berarti kada bersih, kecampur juga. Nang diterima Allah Ta'ala itu nang bersih 100%. Sabujurannya tuh itu. Nah, itu nang kita paham dari hadis ini nah. La yaqbalullahu amalan fihi miqdaru dzarratin min riya'in. Artinya tiada menerima Allah Ta'ala akan amal yang di dalamnya sekadar samut yang kecil daripada riya. Nah, jadi riyanya tuh sedikit aja, ikhlasnya banyak kayak itu karena Allahnya banyak, cuma ada tambahan karena nang lain sedikit. Ada orang lah bari kayak itu naik haji bakapal Jepang bakapal laut kisahnya naik haji bakapal laut. Sudah karena Allah artinya adalah walillah karena Allah lah alannas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Hendaklah mengerjakan haji karena Allah. Kayak itu atau perintah nih. Jadi lalu bahagia aku sudah sampai ngarannya cukup harta sudah nih mayo sudah. Berarti sampai kewajiban tulak kayak tah. Menyatur aja tulak. Nah, walhasil orang bahari itu pulang karena bakapal itu berat bersinggah-singgah. Kisahnya nih di tengah perjalanan tah. Transit biasa aja Bang. Jadi sampai kayak kapal labuhan nano bemendak nah. Dan masing-masing ini ada nang batu tukar dahulu bisa tapa malam kena atau ada nang penumpang hanyar naik di benua situ atau masukkan ke kapal hendak umpat ke Jeddah juga nah. Kan di mana-mana pulang satu matumat kan sehari dua hari singgah pulang perjalanan lawas Bang jauh. Nah lalu kisahnya kayak ini. Pada satu pelabuhan gitu aja tah. Ada naik ke kapal itu orang membawa barang dagangan. Nah, orang berjualan nah, masuk ke kapal pas bemandak nah. Biasa aja Pang eta. Lalu keliling-keliling handakah aja nya. Pahabisannya benar sampai kepada orang nang tokoh cerita kita nah. Nang melaksanakan haji karena Allah nah. Lalu ditawarinya, kada aja kok kada perlu. Tolong nah tukaryakan nah. Sekian harganya ini murah nah. Ujar nah, makin memaksa bener nang hendak berjual nah. Lalu ini berpikir, aku nih sabujurannya kada perlu barang ini nah. Cuma kada salah jauh Bang duit ada aja jual baik kutuk karya. Kalau kayaknya di Makkah payo ada nang hendak ku jual lumayan lah berujung. Kayak itu ya sudah ditukar ya atau kayak itu ditawar menyakon sekian kutuk karya. Ayo aja orang nah ditukar ya walau kada perlu nah. Ya sudah biasa aja tak ada apa aja ya kalau. Nah, cuma kisahnya kayak ini. Malam harinya tamimpi di waktu guring dah.
mimpinya itu aneh. Mimpi itu melihat malaikat turunan dari langit. Kayak itu tuh ada beberapa orang malaikat turun dari langit membawa catatan, nah, membawa kertas lawan pulpen kayak itu tuh. Lalu marasane besusun kakawanan sadar tuh sedang di kapal tuh sadar cuma kadingat pada mimpi. Lalu nang saikong membacakan, nang saikong mencatat. Ya dia mulai pamulaan atau digilernya ini si Fulan bin si Fulan. Bahajinya karena si bin si ini karena hendak dikiau haji, kayak itu aja dah. Macam-macam ada nang ini karena Allah, lengkap kayak itu dah. Jadi sekalinya hanya tahu ini, oh berarti ini kada karena Allah, oh ini nang elas, ini niatnya dah. Mendengar kayak itu dah. Lalu penghabisannya sampai ke diri seorang. Ini si Fulan bin Sufulan ini pada duk dadan ini aku deh nah. Napa sekalinya niatnya hendak membelantik. Napakah nang ditukar tadi kenenya kamakah hendak berdagang. Lalu pokoknya jangan ditulis. Aku kada kayak itu niatan, aku niat karena Allah. Itu tak salah atau kada aja ini anaknya Pak. Barangnya nah belakang sampai kamakah enak dijual kada kan? Enak dijual Pak. Nah iya itu niat kan. Tapi aku mulai di rumah kada berniat itu, ini masa maras bener aja. Manpunya jangan ditulis dulu nah, tolong nah. Jadi lalu rapat malaikat ini tadi berdua, rapat. Pandiran ternyata. Aja malaikat kayak itu aja nah. Inya pamulaan karena Allah. Mulai di rumah kada ada urusan lain. Tetapi di tengah jalan, kan tulis lengkap, salangkapnya aja. Ada yang menawari barang, lalu niatnya hendak dibelantiknya. Masalah kayak apa hukumnya kita serahkan lawan Allah. Lalu ditulis saya oleh nang saikong tadi kayak itu. Artinya nih masih ada tanda tanya lagi nih. Lalu tabangun keesokan harinya itu barang nang ditukarnya tadi langsung disadakahakannya lillahi ta'ala. Aku kada hendak ini ma'aur-aur ikhlas kok. Dan itu pelajaran gesan kita tuh, ini bukan masalah orang naik haji berdagang bang, telah ini banyak aja bang, cuma kada tahu ulun kada mau urusi bang, itu adalah cara orang aja. Ada nang basango rokok gudang garam gesan berjual kasih sah, ada nang bahari basango upiah jangang macam-macamnya tah, itu urusan orang ulun kada peduli tah napa catatan malaikatnya tah. Cuma nah hendak kita ambil pelajaran di sini nih bahwa ikhlas itu jangan dicampur-campur lawan nang lain, kayak itu aja tuh arti ikhlas tuh jangan dicampur-campur kayak itu tuh. Dan masalah kayak apa tuh urusannya lawan Allah tuh urusan orang, kita pada mau urusi orang gitu. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Istaizu billah min jubbil huzni." Qila wa ma huwa qala wadin fi jahannam uidda lil qurra al mura'i. Artinya engkau pinta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada jubbul huzn. Maka sembah sahabat apa jubbul huzn? Jub itu sabujurannya model kayak lubang, kayak sumur itulah, atau kayak telaga, itu jub itulah bahasa Arabnya. Ada huzun itu kesedihan. Jadi ada sumur kesedihan. Kenapa itu? Sumur kesedihan itu tadi lubang di dalam neraka jahanam, nang sakit benar atau di situ bila dibuat model kayak penjara, di dalam penjara ngarannya tah. Gesan hukuman nang tabarat. Jadi minta lindungi jangan sampai karena itu. Padahal kita lawan neraka aja tuh jangan sampai ya lah, apalagi nang ngaran jubul huzun ini. Lalu sahabat bertakun apa? Maka sembah sahabat apa jubul huzun itu ya Rasulullah? Maka sabdanya yaitu sungai di dalam neraka jahanam. Artinya tadi model kayak talaga lah kayak itu. Disediakan bagi qurra al-mura'i, yakni disediakan bagi orang yang qari, yang riya, yang berkehendak dipuji oleh orang akan bacaannya itu dan lagunya itu dan barang sebagainya, karena yang demikian itu riya lagi haram. Nah, jadi tujuannya nih belajar Quran bagus-bagus, belajar fasih bacaannya, belajar apa lagi ngarannya lagunya baik-baik, kayak tapi tujuannya kata karena Allah, tujuannya supaya kayaknya dipuji orang, dihormati orang, sampai di situ aja dah. Jadi yang penting bujurakan dulu ini disuruh nih belajar Quran, disuruh mahiasi Quran, bacaannya dibagusakan disuruh.
Tetapi jangan tujuannya dunia, tujuannya akhirat. Saya itu di sini nang hati-hati benar urusan pengaruhnya urusan agama sampai kena sudah jadi guru nih maajar bujur kah aku nih karena Allah. Nya kena ada ciri-cirinya pulang tuh ciri-ciri orang karena Allah nang kadang-kadang kita menangguh karena Allah, tetapi amunnya sudah tahu cirinya, oh berarti amun melihat ciri ini belum sampai tingkatan lagi Contohnya aja kan tadi kisah majar nih, sekarang hukumnya majar fardu kifayah. Yalah, menuntut ilmu tadi fardu ain, ma'amalakan fardu ain, ma'ajar fardu kifayah. Lalu tandanya bujur karena Allah nang fardu kifayah itu salah satu cirinya nih bisa mau ukur benar aja nih lah diri kita Kita bandingkan ada fardu kifayah itu misalnya aja kayak orang menyahan mayat ke kubur. Tuh ini Imam Ghazali mau umpamakan orang menyahan mayat ke kubur itu fardu kifayah. Nya kada mungkin mayat berjalan seorang ke kubur kan jadi wajib diangkat tuh jadi memandii fardu kifayah, menyembahyangakan fardu kifayah, mangkafani fardu kifayah, membawa ke kubur fardu kifayah, menguburakan fardu kifayah 5 atau kewajiban Lalu diambil salah satunya menyahan ke kubur tadi tugas nih fardu kifayah. Ada makalahan minimal berdua. Saurangan ada menyandang ngarannya menggendong, mengilek. Jadi berdua lah di muka belakang berat kalau lah apalagi lamak lumayan arwah ya bangsa tengah 2 pikul lah misalnya ya. Manggah nang tukang bawane apalagi pekuburannya jauh itu fardu kifayah ngarannya cuma kada ada nang menyandangnya nih buruk kayaknya berdosa berataan jadi fardu kifayah ngarannya lalu misalnya aja ada orang datang sini aja aku mendangan datang berdua nih kabaratan lalu ada datang berdua bilang mendangan lalu di muka berdua di belakang berdua kan karingan jadinya itu kayak apa perasaan hati nang berdua tarik ke lawan nang manolongin suka kah mesti suka amunnya sarik kada pintar ngeren mantuk berat jadi ringan itu ngarannya contoh kayak itulah ulama-ulama guru-guru nang maajar bila inya bertambah ulama-ulama bertambah majelis tuh senang karena tugas dakwah taringan banyak nang mandangan itu tanda bujur ikhlas. Apabila sarik kurang baulah majelis juga hendak diburung saurangan aja itu ada kada karena Allahnya ada tuh nang sesuatu nang kada bujur. Itu diantara cara mengukur hati kita apalagi kena pulang nang ini apalagi aja pian mangga sudah pian duduk ulun aja angkatnya makin suka bedada sam duduk belaluan mau kayak karoko aja manites aturannya tuh malah kayak itu kada nang sarik ada ini misalnya aja jangan kenang kayak itu tadi ada orang hanyar lalu pina maju majelisnya tak banyak muridnya belaluan sarik lawan nang ini berarti kada karena Allah ngarannya hendak supaya murid banyak supaya banyak nang menghormati banyak nang memuliaan di situ hanyar timbul hanyar ketahuan riaknya. Jadi diukur-ukur nih membujurakan wajib bila tahu aku kada karena Allah lah kasih bujurakan inya bujur belaluan jarang juga kayak itu tadi jadi mulai menuntut ilmu bisa aja kada karena Allah beribadat bisa aja kada karena Allah maajarnya pun bisa aja kada karena Allah. Cuma bila kita tahu nang salah lah kasih bujurakan bukan berarti ampe kada usah bermajelis lagi tetap aja tarusakan aja ikhlasnya nang dibujurakan riaknya nang dibuangi tarusakan aja majelisnya cuma karena Allah tarusakan aja ibadahnya termasuk ibadah nang berjamaah ibadah berjamaah itu misalnya ada acara beburdah kah ada acara bermaulidan kah tarusakan aja cuma motivasi asal nang misal kada karena Allah bujurakan. Kadang-kadang nang kada karena Allah itu supan bener aja supan lawan makhluk itu kada karena Allah di situ aja di masjid situ atau di langgar situ orang bemulutan di kampung situ bemulutan supan kita mun kada bemulutan juga ayo kita yuk itu tuh karena kada alim kada tahu bahwa itu kada karena Allah ngarnya itu karena supan lawan orang sampai ulun tuh rancak aja panitia masjid tuh langgar tuh datang guru jah amunnya kawa isi akan dilanggar kami kenapa jolon supan kami jadi subalah tuh orang aktif dia kami kada aktif ini jolon supan lawan kampung lain nih kada karena Allah ngarannya menuntutnya dan cuma maklum aja inya belum mengaji lagi jadi kada tahu niat nang bujur
Jadi ulun pun kadang-kadang ulun kabulakan aja cuy, cuma nya sudah dikabulkan ini bagaimana nih dipadahi ini niat kita pemulaan samalam salah atau lah. Ini memang kewajiban kita. Kayak itu jadi penting mah ada kan di kampung kita nih majelis taklim penting nih. Cuma jangan karena supan lawan kampung lain karena Allah memerintah mengaji. Jadi lalu bujur jadinya tak kayak itu caranya tak. Nya menyakadi dibuka sama sekali salah juru luput. Pulang dah, ini kata karena Allah peraya kita luput juga pulang, jadi kita tarusakan aja dulu cuma dengan niatan untuk membujurakan gitu. Ambilnya sudah bujur, hanyar ampe seorang melajari, suruh mengaji, cari, artinya tahu kewajiban dan yang penting mengaji gitu. Nah penting siapa kakek nanong maisi seterusnya dah. Nah situ aja tuh lah jadi kena sambungannya kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala haqiqatur riya talabul manzilah situlah wallahu a'lam al-fatihah.